Kannih cu Satan nih a tei bantuk in kan um lengmang cu. A kan tei hlan ah ko kannih nih a sung kan pek cia cu. A kan tei ko lai ti ko Satan kha a ṭih bang kan ṭih cang cu mu. Kha rel hna usih. Pakhatnak Satan ṭih lo ding kha. Cucaah cu Satan cu ṭih a hau maw? Ṭih lo ding ti bak si mu kha ṭih lo ding. Kha pahnihnak Satan camnak le hamnak ṭih lo ding. A Satan kan ṭih lo lawng si lo. Satan nih mi cung i rian a ṭuan khawhnak caah ṭih a nung ngaimi a hmanmi thil zong kha ṭih lo ding. Na ṭih si ahcun kan ca ṭihnung si ve cu. Ca ṭih lo bak ding. Kha ṭih lo lawng kha si lo. Pathumnak zeidah kan tuah lai rel hna sih. Satan kha doh pengnak kan doh peng lai. Na tei kho lo hmanh ah na doh peng ko lai. Na doh peng si ahcun Pathian na teinak pek lai cu. Pathian nih thlarau thei tla a kan pek. Pathian nih thlarau a kan pekmi cu teinak nun kan neih khawhnak ding caah a si si lo maw nizan kan chim cang. Cucaah cu Bawipa nih na nunnak hi sunghnak nun a si lo, teinak nun pek ding kha Bawipa duhnak a si. Cucaah teinak nun kan neih khawhnak ding caah cun Satan kha kan doh peng. Doh lo cu tei khawh si lai maw? Doh lo in tei khawh si lai maw? Ha, cucaah kan doh peng a hau. Kha palina rel hau sih. Satan nih a lawmhmi thil tuah lo ding kha. Cucaah Satan nih a lawmhmi thil kha tuah lo in kan um peng sa kan hrial peng. Satan kha kan zamtak peng. Satan kha kan doh peng si cun Satan zei tim aa lawmh lo cu. Satan na doh lo ah hin dah aa lawm lai ma? Kan doh lo ah hin ko Satan kha aa lawm cu. Na doh si ahcun a lung thei lai cu. He hi pa hi a ka tei te lai, hi nu hi a ka tei te lai, a Pathian nih a bawm te lai, a ka tei te lai ti bantuk mu. Tahchunhnak ah hnam nih atu ai kan tilmi, khuachia nih atu ai kan tilmi hna, thla hna kan campiak hna tikah hin amen timi hi an ṭih ngai ti ko lo maw? Na thei bal ko lo maw? Cucaah cun amen timi hmanh a ṭihmi Satan si cu. Cucaah cun Pathian ṭhawnnak kha Satan cu a thei cu nangmah le keimah na thei deuh cu. Tahchunhnak ah James chungah a ṭialmi cu khuachia zong nih Pathian an zum ve ko ti. Pathian an zumhnak ah hin a thir bang in an thir ti cu. A thir bang an thir ti cu. Zei ruang an thir hnga? Zei ruang na si hnga? Nungak pawl kan si to. Satan nih kannih hi Pathian kan zum ve ko nan kan thir bal maw? ကျွန်တော်တို့လည်းဘုရားသခင်ကိုယုံတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ကိုယုံကြည်ခြင်းအပြင်ဘယ်လိုပြောမလဲ vibration မတုန်ခါမှုကန်တီးကန်ထဘလမထရတယငနေဇုမကန်ဇုခလိုတီအစနေ Satan cu Pathian kha a zum i a zum ve i a thir bak na thir ti zei ruang na thir hnga pathong pa zei zei ruang na thir hnga te nan ruah Thir timi cu nan theih ko lo ma? Sa sang an sila ai te te an himi khi zum bu ti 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 ko la chang mu. Zei ruang na si te cu Pathian ka ṭih cu. Pathian ṭhawnnak, Pathian thi ti khawhnak ka ko ani cu a thei cu. Kan nih kan zum ko nai Pathian thi ti khawhnak kan thei lo ai si lo ma? Kan zum sa so rua ai si ti. Satan cu Pathian i a power kha pia te ki te ko pia te ki thi ti khawhnak kha a thei tikah a ṭih bak cu. Cucaah cun Satan kha kan doh peng seh cun kanmah nih kan doh khawh lo hmanh ah kanmah a kan dohpitu, kanmah teinak a kan petu Pathian kha Satan nih a theih cu. Aw anmah lei ah Bawipa nih a ṭanpi hna ti kha Satan a theih cu mu. Cucaah cu Egypt ral zong kha Israel mi hna an dawi lio ah khan zeitilah rili chung i an va phak hnu zong ah khan Pathian nih Ka hutu ta nih pakhat kan chimh hna lai. Egypt ralkap pawl nih Pharaoh ralkap pawl nih khan Israel mi kha an dawi hna i an va dawi hna i khoika an phak in rili chungah an phak cu mu. Rili chung bak ah khan an um ti ko hna. An phak cang hna. Asinain an phak cang ko nain Israel mi le Pharaoh ralkap karlak ah Pathian nih zeidah a chiah? Zeidah a chiah an ti? Pathian a chiah mi cu mu. Hmunkhat te rili chungah an um ti ko hna cu. Asinain tong kho lo ding i anmah kha harnak pe kho lo ding i Pathian nih zeidah a chiah? Ziah, vun ka chim to, ahodah theih? Theih lo ma? Ha? Non check. Non check. Non check pa kho lo ding i cha tu kan chiah te. Minmei a chiah cu minmei si lo maw? Pathian Israel mi hna kha chun ah cun mi mei tom i a hruai hna i zan ah mei tom i a hruai hna te um si lo maw? Cucaah cu Israel mi le Faro ralkap hna an karlak kan Pathian nih minmei a chiah. Minmei timi cu Pathian sunparnak kha si ko. Pathian ṭhawnnak, Pathian huham kha a chiah i an i naih te ko nain an pah kho lo cu, an tong kho lo cu. Cu tikah anmah nih an ruahmi cu hi mi hna hi Pathian nih pei a ṭanh ko hna hi, Pathian nih pei a umpi ko hna hi, cucaah cun kan tei ko hna lo kirtak ko sin. An kir kho ma? Kir kho ti lo. Rilipi chungah khan an phak dih hnu lawngah khan Israel mi pawl khan chuah ding cu chuah kho ti lo in Pathian nih khaka khan a phum ti ko. Ka pa nih cu cei hna seh ti cu. Cucaah cun Pathian nih hin kan nunnak kan lak Satan he zeitluk kan um ṭi ko zong ah hin Satan nih kan nunnak taktak hrawh kho lo dingin Satan kan kal ah Pathian a ṭhawnnak Pathian sunparnak um peng ko timi kha kan theih. Kan cu kan pong um kan ṭih cang tuk salo eh a ka tei cang lai, a ka ṭhuat cang lai, a ka ti cang lai ti kan ṭih tuk cu. Cucaah cu zeitluk in naihniam kan um ko bu zong ah khan kan karlak ah dawntu phengtu Pathian ṭhawnnak Pathian sunparnak um peng ko timi kha theih ding. Cucaah cu zumtu hna nih cun Satan kha ṭih lo ding, doh ding, amah nih a lawmhmi thil zong tuah lo ding timi kha van langhter ka duhmi a si. Kha Satan kan ti khawhnak ding ca teinak kan hmuh khawhnak ding ca cun van rel hna si panganak Pathian sin pumpek. Pathian sin kan i pumpek deuhdeuh si le Satan kan tei lai kha paruknak Pathian bia hngalh khawhnak. Pathian bia na hngalhmi a tlawm tuk si ahcun Satan tei khawhnak caah a fawi lo. Lo maw? Jesuh Khrih zong kha khuachia Satan a teinak a dohnak kha Pathian bia si si lo maw? Satan nih a van tu for tikah Pathian bia nih cuticun si lo a ti. Na rawl ṭam tuk lio ah ziah hi lum hi changreu na cangter ko lo ti cu mu. Jesuh nih minung hna nunnak cu zeidah ti? Minung hna nunnak cu changreu lawng si lo ee ti Pathian biatak kha nunnak a si ti bantuk hna mu. E cucaah cu Pathian bia hngalh Pathian bia tampi hngalhnak kha Satan teinak ca a rak si. Cu pasarih nak rian hau si thlarau nawlngeihnak hngalhthiamnak nawlngeihnak ti tikah power mu Thiang Thlarau thil ti khawhnak Thiang Thlarau nih nawl a kan pekmi Thiang Thlarau a kan fialmi kha hman thiamnak timi kha kan herh ngaingai. Kha pariatnak Pathian thangṭhatnak nun ngeihnak thangṭhatnak nun na neih paohpaoh cu Satan kha tei thluahmah ko lai tinak a si. Kha pakuanak thlacam nun le nun thianghlimnak ngeihnak a thianghlimmi hmun ahcun Satan kha a um kho lo. Rian a tuan kho lo, tuan zong a duh lo, a thurhnawmmi umnak, a thurhnawmmi ai thimmi lawnglawng kha Satan nih rian a tuan, a bawmh hna ti kha si mu. Kha pahra rian hna sih zumhnak, ruahchannak le dawtnak chungah nunnak. Hi chungah hin na nun peng ko si ahcun Satan nih na cungah rian a tuan kho. Satan nih hi chungah hin Satan riantuannak hmun kha a long lo, a um lo tinak kha si mu. Ka hi cu nizan ah kan rel cangmi kha si. Cucaah cun Pathian nih hin Satan kan tei khawhnak ding caah hi ralthuam hi a kan pek. Nizan ah kan rel cangmi kha si. Hi tiang kha thlarau nun sersiamnak caah kan herhmi thil a si timi kha tawinak te riman mu hun pek ṭhan i kan fianter duhmi a si. Kha kha tiang kha.